Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Maria Badi di kelas 12 asisten perawatan. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Langkah-langkahnya yaitu dekatkan peralatan dan obat, pasang celemek, sarung tangan, dan masker. Tempatkan pasien dalam posisi tubuh tegak dan bagian atas sedikit ke depan dan okultasi bunyi nafas. Contohnya seperti ini. Meminta pasien untuk mengambil 2 hingga 3 napas lambat dalam-dalam, hirup melalui hidung, dan hembuskan melalui mulut. Contohnya seperti ini. Anjurkan pasien menarik napas dalam-dalam, tahan selama 3 detik, dan mulut dicodokkan ke depan, dan batuk dengan cepat menggunakan otot perut, paha, dan bokong. Seperti ini contohnya. Instruksikan pasien dengan penyakit paru untuk mengembuskan nafas perlahan melalui bibir mengkerucut. Contohnya seperti ini. Letakkan pengalas dan bengkok di pangkuan pasien apabila posisi pasien duduk. Contohnya seperti ini. Instruksikan pasien melakukan napas dalam 2 kali, yang ketiga kalinya inspirasi. Tahan napas dan batukan menggunakan kuta jika batuk produktif. Contohnya seperti ini. Tampung lendir dengan sputum pot. Ubah posisi pasien, masang pengaman tempat tidur, dan dekatkan bel panggilan dalam jangkauan. Lepas celemek dan buang sarung tangan dan masker pada tempat sampah sesuai jenisnya. Bereskan peralatan dan kembalikan peralatan sesuai dengan tempatnya. Terima kasih.